Сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ацы азы кӕронмӕ фӕуыдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг. Парчы аив кӕнӕн куыстытӕ цӕуынц федералон программӕ «Формирование комфортной городской среды»-йы фӕлгӕты. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ саив. Уый тыххӕй радих кӕндзысты 100 милуан сомы. Куыстытӕ чи ӕххӕст кӕндзӕн, уыцы организациты сбӕрӕг кӕндзысты фӕззӕгмӕ. Ӕмбырды сӕйраг фарстатӕй иу уыд горӕты цӕттӕдзинад сӕрдмӕ ӕмӕ цӕрджыты улӕфӕн рӕстӕгмӕ. Ӕлбегаты Барис радзырдта, доны станцӕйы ӕмӕ фонтанты цӕттӕкӕнӕн куыстыты куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дыккаг цад ныссыгъдӕг кодтой, тагъд дзы дон ауадздзысты. Ацы аз горӕты цӕрджытӕн ног цады найыны фадат уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма фарӕстӕм майы линимӕ рацӕудзӕн ног цалцӕггонд трамвай. Уӕд вагӕтты нымӕц уыдзӕн 17. Битарты Вячеслав ма йе ргом аздӕхта традицион чи сси, уыцы субботникмӕ. Фыццаг сараздзысты дыууынӕм апрелы. Уый фӕстӕ арӕзт уыдзысты мӕй иу хатт, ахӕсдзысты суанг ӕрӕгвӕззӕгмӕ. Ӕлбегаты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй самал кодтой фаг кусӕнгӕрзтӕ, ахорӕнтӕ, цӕмӕй горӕты уынгтӕ ӕмӕ парктӕ бафснайой.